Эһиги көмөҕүтүнэн биһиги бу Михайловтар дьиэ кэргэттэрин аатыттан уонна Дьөккөн нэһилиэгин олохтоохторун аатыттан эһигини барыгытын барыгытыгар улахан махтал буоллун уонна бары дьоллоох буолуҥ. Оҕобут алмаас 207 киһи көрдөөтө. 207 киһи дууһатын уурбут оҕото дьоллоох буолуоҕа диэн эриниэххин. Уонна Мин бииргэ төрөөбүт убайым уола буолар, онон кинилэр ааттарыттан билигин Алмаачыйа балыыһаҕа көрдөрө сылдьаллар, онон кинилэр ааттарыттан эһиэхэ барҕа махтал буолбут. Өссө биирдэ. Ойуурдаах буола охтубат диэн мээнэҕэ эппэттэр, ол өссө биирдэ бигэргэннэ. Махтал буоллун өссө биирдэ. Буллар Чинэкэ орто оскуолатын үлэһиттэрэ, директор Васильев Александр Алексеевич. Александр Алексеевич булла. Ойууга тиийэннэр, көрдөөн бараннар. Кепкатын булан, кепката хайыска булуохтун көрөн, тээһигинэн Опять суол Алмаз деп алмаз Куттанныҥ да ийэтэххэ суох куттамаппын. Дьэ бары уопсай хаска түһүк